Ima gheghe yọ rre ovbiẹ, vbe bed do gbe ma tu wa ladian ẹ o. Ọmwa no give me permission to enter your matter, to enter una issue, una history. Na Izzy Omoruyi. Izzy Omoruyi. Ọ wẹ ne a de ni do de ma to wa. Record vbe rọ, nọ wẹ ni do ya gbo wa, ni ya gbo wa ban wa. Follow by me and tell Festina Ekia. Festina Ekia. When we are Ekia lele cassava tu no, Napoli vbe ya gbegbegbe. E no ke odi vbe download ni na. Nọkpa nọ mu iki vbe Hausa. E Glorekia. Glorekia. Vbene u ya rre kia, vbene uwẹ ya ọmọ nọ zozo, gualọ kia khian. History wẹ, ọ vbe rre na. Iye, iya ẹgbẹ uwa, Sando Ekia rrie. Uwa wọ gi uwa, uwa ya do ekia rre viọ, nọ organize uwa, nọ place uwa, nọ ma mu uwa a night, nọ ma mu uwa lele that day hotel, ni ikpia rre ni ke ẹvbo ebo rre. History ọghẹ, a download anything. Then e baba ẹgbẹ uwa Akọbuhe. Live video na time, and ma mu le. I khian vbe kpẹgbe video na, but ya vbe hear o. Akọbuhe, ne uwa. History ọghẹ, ọ rre na. Vbe iran vbe tie nọkpa yi, Sharon, AKA na Mami Water born me. History wẹ, ọ rre na. Why am I saying all these things? Before, ẹ ti mama ka rẹn uwa. Before, ẹ ti mama ka gba uwa. But we decided to leave you guys to do what you want. We decided to forsake you guys. Ne uwa misbehave. Hi, gorgeous lady. Thank you, Joycey, Joycey Jojo Love. Thank you very much. Larry Johnson, thank you. A normal Hausa Bridget, thank you very much. You guys are welcome. Please share the video. Mana wẹ ne ima gha uwa, based on iwinna ne ọ mu uwa, ọ ma mu ima. Ma i Jesu. Ma i Jesu. Mana wẹ ne ima gha uwa, based on a miẹn ọmwa ne ẹ ru egbe vbe agbọn. And Sandra, this a video na ni wa do ru na. Ima i kia go yu ọmọ. Do we are feeling me so gbo, ima i kia go yu ọmọ. A record ni mẹ wa họn ni, uwẹ, Izzy uwẹ, ọ mu ma test ji nọ bọ, Esther Destiny, we yan mu, wọ mu yi yan bọ, ni a do si Destiny Polua. Sandra, u ma na ladian do guan, do wọ gi Izzy o, or wọ gi Izzy o, we need to know. Vbọzẹ, rhunmwuda, ma he ye ghe wẹ vberriọ na. Eh? Ma he ye ghe uwẹ vberriọ, and ma he yan ghan wẹ normally, vbene ọ khẹke na ya zanzan. Because ọ gha wọ gele wa mu ẹnẹ style industry wa ni obọ for the past 4 years. A gbe uwẹ sẹ like 10 years. A i zu obọ. Because ẹ te uwẹ vbe ma gbe uye sigan sigan. Egbe ma vbe Sandra ne iran fo vbe asẹn. Avbe emwa ne uwa wa khẹ mitan mitan, ne iran ye mitan mitan, iran de vbe ẹbẹ iran rọra vbe gai. Azan na miẹn iran. U ma understand, imẹ do tie ẹbọ nuẹn, my person. Imẹ do tie ẹbọ nuẹn. Because I want you, ọna ẹghẹ na na silent, u ba do a kpe recording, this one, u do a preach, everybody go go heaven. Then, am I not warning? Are you responsible for what Ezekiel said? Wọ ma ma test your busy. That's what we want to know. My people, abeg, this light, e dey enter my eye. Alright? Eh? Wọ ma ma test your Ezekiel. Ọ gha wẹ nọ, ẹ ma. You understand? Because mẹ ti vbene uwẹ je, ẹ ti a wẹ ni gbuẹ ni zanzan wẹ, a uwa mọ unu kẹkan, unu uwa ni a miẹn ni gberra nẹ. A miẹn unu uwa ni gberra nẹ, unu uwa ni, ẹ ghi mẹ anything nọ ru. Okhọ unu uwa la jẹ da tell us, this one say, this one say, Esther Masowane, why can't you guys accept that? Eh? Esther Masowane, Ariana Riave wani. Esther Masowa. Okhọ unu uwa be hotel isẹn o, uwa be hotel 14 o, uwa ife so Ẹdo ni lẹga o. Esther remain your boss. The earlier you people understand that, the better for you. Ari dustri uwe na ye na ye mi vino. The earlier you people believe and accept, the better for you. Waka ladian before. Most pretty woman. Thank you, Nosa Ego. Thank you very much. You're welcome to my live show. Thank you all, guys. Thank you. I love you all. Please share the video. First, why? Whoa. Eh? Imiawa gbinwe so ya mi Esther, or she too dey talk as a celebrity. She not supposed to dey talk everything. I no understand. If to say Esther even dey keep secret, say she no dey talk. Uwa ye wole ya violence. Ami o ne gossip. One thing you guys must know. Eya se gbe Tiwa Savage, aye gossip, iya ma gossip, iya na wo ama. Eri e ko eri digba, eri no pa, e Davido we show ma degbe, iya ma gossip iya. Wo ki ye do na iwa hin we, wa de ohun, Esther de show, Esther de ticket, o me show we June. Wa ga ma me e record yo to. Wa ga ma me record yo to, no wa do pe, uwa o wo. Esther Masowa na Rihanna. Ariave Oyere Masowa. The earlier you people, the earlier you realize that, the better for you. If Esther Ayere Masebi wa, because wa ma miera vije no biwa. Good afternoon, Pretty. Thank you very much. Thanks for joining. Please share the video. Thank you. You guys are welcome. Eh? Wa ma miera no. It's back. Yes, so my love, I'm back. Thank you. Wa ma miera vije no bi wa you guy re. Mana ni bere we bona we to wa we geni we ah. Wa dia we abu yo bo kere kere ni yo. Wa na wa yi pa gbe Esther no e ju wa. Either you accept or you leave it. Esther is your mother. Sandra. Sandra no we agbogu. Is Esther is you. Yes. Wa Esther no be your mate. Esther no be your mate for anything. Esther no be your mate. Beautiful baby girl. Thank you, Sophia Johnson. Thank you very much. Please, as now the German share the video. Sandra, Esther no be your mate. Sandra Kiari. Esther Iwa. Ariana Diawe no. Oh, when no boa no fe no lo edo na ya. No be by that one. No be by say you get 15 house, mean say you better pass person. No be by na the love wey the crowd dey show. Na im dey take dey know who be who. Nobody know now. Enene UK no wajo, e one one room no wa ya dia wa no ya stay kema. Why can't you come outside? What no wa tie crowd? Iko gba. O ma possible na na only Esther dey chest am. Esther pa phone o chest e. Who doni as a whole? Esther o chest e. Esther ti ko ma gba. E mo show la dia ma gba. Wa ni ya zen wa zan gba zen ni. Wa ya zen ya gbo wa wa ni. Wa ibere Esther ti we wa san la dia. Esther o e. Esther o e. Esther o na o. Esther ye ma da ti ho. E uwa su. Uwa sungu. Four witches wa ma ila dia since nia. Etin wa gbe yo to no wa do ta wa teta wa ma ita. Thank you very much, Printy. Four witches, the four witches in ore here. Abebi ya tiwa. The four witches are wizard. Wa ene wa egbu wa easy. Ezekiel, Gloria, mi ya tell by Sharekia. The last one, a prick. First thing a prick. Sharekia, Ezekiel, Glorekia. First thing a prick. Ono be anyone again. Anyone osande kia yi. Anyone osande kia yi. Wune kia e fo wa. Where star Esther ma wa ni ropa. My people, una know the reason why this stupid actress, any actress in my na actor movie here. Una know the reason why they dey vex for Esther. When the time when Destiny dey lead that those group, they no vex. Ya se gbene na ko beno mune munuwere akobuwe. Ya se gbe akobuwe. Uma so bere ni e Destiny o dano. Uma so. Wa na ga pepe, wa na ga we, wa na le abo fe no ri oma, no le ri oma, no wo oma. Wa na ga we, wa na we, wa na we. Destiny na ga vi wa la tia, wa na ga popular, o na ga attach wa gi le Two Face, o na ga attach wa gi na be international celebrity na e be bo. Iya na ga siku wa gi le ni. Ana be do aju wa yo. Mommy, you get mouth o. My sister, I swear, am I swear, me le platform mi a legacy, but ya be mi no gbe me wo. Ima mi ni do ban wa ni ya. Ima mi, mi a do ati ebo ni ya ban kakabo ni ya. Odo yo soro ba do, odo amo me we. Iya ma we mi ro pa ya get ebo. Ni ya wu mi mi ni me ma mi ya. Na wa bi ya wa wa shi ewo. We fashion. Fashion industry. I'm also sanitize industry. Baba Destiny, o via wa gbin we dana latia. Ona we, at least, e wo ma go bona mero, yo na vinya latia. Akobe wa se ti wa je, e UK. Now, straight message. Straight message to 24 prick. 24 prick. A message na one year. 24 prick. A message na one year. Ejeje Barry, oviemare, owe shore de lo ni wa ya na ga so. Ama mi eke ni wa ma so la ya se gbi zi no vie human trafficker nu nsan no industry wa. No vi wa ya la dia na we. No do mi ma wo wa ni ma gbo wa. Because wa ma the reason ma gbo wa. Easy omo wa ni ma gbo we ni ma ka gbo wo wa. Owu nsan wa he. Easy omo ruji o fi kwa lati. E o ghi ta my person wa ke ya mo boyo. Wa mo boyo, wa bo wa no. Wa be tie boyo wa no be mu wa we la dia we ne industry. Ni ma be do ko e be wa we nsan wa he. Ne bo gbe no ghi wa be easy. Aye bo kian pone. Ni bo ha la lo. Baba Destiny, we be ya organize me ge ni wa ya via we Precious, via we Greg wa ri e UK. Easy na wa la dia. Human trafficking. Hey, Ejeje Barry yo. Ejeje Barry go na. Wa na mi age 24 prick. Igo vie ma. Na 24 prick. E ma nu vio e. E ya ma yo wa o. E ma esu asaga we ni ha. E ma ya nu we vio e. E ya ma jo wa wa na ra o. Ma bege. Ma bege. E so no we gele we UK na ni ha. Abeg iyan ya fefe, because wetin iyan ye wan ru, iyan must to go home we ye ku, iyan le undo lati. So ma beg, 24 prick we ni iyan we uwe uwe anything, uvie ma, ume nuje, ma ge we o. Mana, ma ge we. Ake so agbe na agbe ne post and post. Because the saga na, I do a we gbe, I do a live video. Uba mana sister we boni aye, because iyan mara wa, ni iyan gu wa de. Ni iyan gu wa de. E ki wo ma mo ma, ni iyan gu wa de. Eh? Tu wa gi do aja me ma ni hate wa, ma ni ma hate wa. Esther ma si you wa gbe. Aka e Destiny o ka lead iyan wa. My people wa ge no ji iyan mo Western. E Destiny o ka lead iyan. Aba shawo ni ni ra industry na, ni ye ro ye ra industry prostrate. Iyan gbon ke to ne Destiny. E padomo, e padomo. Ne Destiny ya ta wo ma ye dey busy ne. Ye we company no bun ni attend to. Ye we wina no bun ni e wo bo. O ma Esther since a public figure we be him. We take a position. E yan wa wo. E Sandra we ye no wa ko be. Ye ne girlfriend a ko be. Ye me ti do bow down Esther. Ye ne girlfriend a ko be. Ye me ti do bow down Esther. O se Nigeria. O se Nigeria Sandra na ya organize awe guest of it. Awe guest of it, we awe gere na awe guest ni awe 10 10K 90. Ne Sandra gun ya book room ni he. O book ya book room bai. O book ya, o book room bai. Voice na mana mi egi mana gi do complain. Please guys, share this video, put love and like. Okay guys, so that make dem no fit flag my video. Eh? Voice na mana gi do mi. Eh? Voice na mana gi do mi. We mana ni view so you do like we Esther ma o, Esther Mutan o, Imala Esther o, Esther Ela Webo. Wane village actress. Village actress. O wa hi. Ekiere wa ro for a living. Ave ekia grabbers. When wa grab ekia, wa grab oto. Eru wa we grab a property okpia. Wane we Satan yi, we Esther do ali dime, Esther ti dime. The truth wa ni ko no ba se so industry ni wa na hi o. E Sadoka no ma emi ropa. Na suiwa. Ọma emwi rhọkpa na suiwa. Na ọ vbe ya mu copyright ye. Ọma emwi music industry. The only movie ni iran wẹ Sadoka act. Ne ọ vbe dẹ ma vbe họ. Ọ e movie na na si siga, mu ayọn, a ye ovbi pint, a gha dan yo dan rre, wẹ ta fia lẹga. Edede khian ọma ye gbe lo fẹ. Ọni ọkpa mẹ wẹ Sadoka gua ru. Ni ghi kẹ na mẹmẹ. Ni ghi kẹ na mẹmẹ. Vbana ni wa ni wa ni industry ni wa ma emwi ne ọ khẹke ne uwa ru. Eh? E master wa nẹ a da mu fi ọre ne ọ rrọọ ne ọ ladian vbe ẹdẹrẹ ni, e baba ẹgbẹn, ọ ma vbe bẹghe uwa. Ọ ma ti vbe organize uwa ne ọ tie uwa wẹ, ah, e matter na wa gie a je vbenian, wa gie ẹdẹ vbenian na. Akobu e ọ wu ta mu uwa ne uwa ru industry. Te wẹ na do mu first wẹ ni ọ si rhie na ladian wẹ nene emwi, as nene emwi movie producer, nene emwi president. Wa o, wa wẹ president, u ma, a vote wẹ. Mister Presi. Presi, Presi, a vote wẹ ye ba. Dọmọ nu wẹ a president. Ẹ gun vbe dẹ gbe họn. Wa gun vbe họn. Esther Yodabo, Esther Yodabo, uwa ya lolo Yodabo. Ya sẹ gbẹnẹ na Akobue. Akobue, wẹ ma Yodabo dẹ. Wẹ ma Yodabo. It's true, wẹ mi a ya end up with the actress. Ya egbe lọ wẹ kwa de, i gu ya guan. Wẹ the last person. Wẹ ma Yodabo. Wẹ Yodabo. Owu wa, owu bo ẹ sẹ ko wa su wa. Sando kia rie nọ rọ ọni, ẹ ya omi kiẹrẹ. Gbọmọ kpa kan wa vbe de kan wẹ yẹn gbiẹ ba e. No wa ya kpa yo wọ de ma ni re. No wa ya kpa yo wọ ni re. A mi kia no ma le Sando kia rie we. Ọ rọ e vbe na rẹ bọ ntọn ugbo. Ọ rọ e vbe na rẹ bọ ntọn ugbo. Ọ wẹ yẹn bi la wọ dọ yẹn bi yo. Why? Because ọ ja vbe kiẹrẹ no ha u. Ekiẹrẹ rọ nọ khian ru. Uwa na je vbe rhia na ẹ. Esther, Esther, Esther wa ẹ, Esther ma wa emwi nọkpa, ebo ni ma wa emwi nọkpa. Agbọn ya emwi ne uwa jealousy di. Ma na ni like Esther, Esther ma gbe mi la viọ ni ma. Ọ ma gha go ni ma. You don't force people to love you. You don't force people to like you. And you don't tell people who to love or like. Why can't you people just accept that? Industry wa ni ogun agbelu wa ya. Imẹ ye ta, ogun agbelu wa ya. Eke nọ na wa ma nu wa. From now going, because wa na mi hu wa ge year na next year. I'm not doing this, I'm not fighting this fight because of this year. A year na yen wa we ti no la dia ni. Next year, any record no ike nu wa ma ka pe wa pe we year na. Or for what you wa pe ya we year na no fo. E next time wa e wa chale ya we year na, then ona ya no. Then ona do no, then ona e we wo no. Then na awa do ya settle ya we year na. Uma bere next year. Eh? Next year. Mana ni ya de lesi, a di bata, a gbalu careful, a vbe ya khẹ South Western, e jo ya rẹ obu, ọ wa rẹ, almost osisi ma, e make nu ri a je vbe, as far as e Europe, u re yo, e London, e UK, Esther must to live. Ma ya de rugba le to de le koko shu vi otọ, ni ma ya gba beg you. Ma ya via beg you kua. Wa vbe dẹgbe ladian, wa do a miẹn, Esther say, Esther say. Wa gie ọmọ ne ogun gbe wa, gbe wa, gbe wa. Wa gie end the year na. Next year, because it's true wa ya na. Me we, before ma ke ewe, it's true wa, I finish it. Wa ya to fukwa na, it's true wa. Ama try ni ma finish it ya vbe year na. So that next year, ma need a peace. Ma oni ma tẹ wọn vbe, ma oni ma, ni ma we mi ovbe. Ẹ wa yare. Uwa, then wa na zuọ, mi yan wa ta lọ mama ke. Uwa ke na pe record ti ya ko, o ma ka ma. Uwa pe ese unu ye o, o ma ka ma. Uwa mi e kio, o kiere uwe, uwa ma o, o ni ma ka ma. Emwi ne I tama is that ẹghẹ ne ima ni rre ẹvbo ebo, because wa rre Nigeria vbe evba ni, wa ma vbe ne ima ya strong viọ ogun wa hẹ. Most of you people, ighẹ ẹvbo ebo wa depend yi. Yes, ọ wa depend yi, wa bo wa be hotel na yan. Ighẹ ẹvbo ebo ne ọ ru wẹ ọrẹrẹ. Wa rẹn ighẹ ẹvbo ebo investment wẹ do ya tie ẹbọ yọ. Wa ya mu ẹbọ yọ. Eh? Ma gha suffer nẹ once in a year, ne ima vbe ghe okay, fine, ne ima rrie party, ne ima ya cruise with our sima, ne ima ya chill. Wa ti nọ ladian, wa zẹ ne iran mu rhia vbe ẹvbo, wa ladian. Wa wẹ, ah, Vesta do, Vesta ta. Wa la wo wo. Wa ge wa fo we ye na. Wa easy mu zan we human trafficker. Na na wa bijue wa. Ogun ana bijue. Bue ba e. Nene mi amenu kon no na mi e wo hu. Nu we mi e kio. Atuku be we na gba ko be kian kian na. Asie we no. Agbe Sandra kian na asie we no. We no Ezekiel. We no. Uda we no because we po water si. Wo wa ye e mere ya mi star. When the page me na ya when mo star baba ni mi yo. But I'm not out for that. I'm not out for that. Eh, Ezekiel. Ezekiel. Eh, una mu de make. Bega tinu gberia. Ugu lawa. Ugu lawa. Usala je wedero. I get record. I get record. When they might blast we black blast record in when menana. Umai lawa. Ile ya ne dia de ma ima yu we ba wa da nu yu we de na na va nu we va lo gi na wa bua. Family un danu kere. Ogbeti no mama. Gbeti na. Un danu gbabe. Ime mi we iluro iluro. Umati umati la the live video. Ngwe wa when we dey zi oga ke no laja five times a day. Wa e o ha mu we we laja five times a day hypertension ma gbo ayaga. Udu ege udu na te saga. Waka jere urukpo no hi ana abuwa 4 years wa ya bule esta. 4 good years wa ni wa e. Wa gu wa de kun. Wa di go ne destiny mo mu wa e no ya ko kesta. Wa we no do asa. Eh? Whereas wa ya ni ri do su wa nu wa ho ho. A wa shi e wo wa hin. Emi ni wa e kere wa ne ni wa ni wa vi o ni bi e kaniti. Eh? Wa mu no mo wa si o ma. Wa specialize ye destroy. Anything na get destroy no ku wa ji. Ezekiel, ubege we nu ya vere celebrity na la jana ni ya dori ebo. Iye ha ye last ni na imo ebo gbina. Better better ebo with proof. Iye ha ye last. Asie Ezekiel. Izi wa na ogwa e. Akoko wa muria. Eh? Akoko wa muria Ezekiel. Ubia na wa kyomo no nya no wa ogwa no kola. Ube na zwa e na. Ube ko si akobela dia nena. Ube ko si akobela dia. Wa ya do live video. Wa do live video. Eh, no wa do ba do pretend wa ma no su. Wa ya do live video. Mare mama ni ma ya sa wa me ni boyo ko. Ya wa bere. Ni me na ko gwan peke peke na because ile ya na site. Eh, ima mi anything water. Ya wa bere ni pim. Ya dere ni ya send ogun send anything la wa o la o. Oli ba la o la o yo ko ala dia. When time wa na wera me era me no kwa tama mi. O mama na o we ni. Una do ati e bo de mo bo gbe ya gbe. Uzi gbe no wani we. O se ni na we e video na meke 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 meke. Because no wa ka wa me ni. Gbe fi onu wa ni. A fresh one. E mete we awa view ne gbe woto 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 woto. Ado we no zero. Eh? Ado we no we gbe. Meme gu wa gwa na dia na mu pa sha mu pon wa ya pe kia ni wa gwa ta yo ta le ne. Wa la wa. Ogun pelu wa la dia. Ekeke wa ya lo live video wa beru wa wa biju wa ogun gbele ju wa gbele ru wa. Wa lo live video. Wa zuo. Dama no dama no wa ise so ya ina. Dama no wa wo ma ya we topic. Awa beru wa wa. Come on. Come outside. Wa ya gbe o. Wa lela wa wa shawo. Agi wa nu wa la wo wa. Eh? I give you audacity nu wa la wa. Wa wo wa. A wa be wa wa. Wa le network. Come on. Ola di bai na do typhoon. Wa get do typhoon. Please share, guys. Share the video as I join. Share the video. Wa get do typhoon. Ena akobu wa nu wa dada yu mu kia akobu we nu wa mu kia. I think wa on enia. Obe week were. U omo no we bie. Awe eke no jena na ge o popa we bie no bie le. Sadwe kia re no ra we on enia ge oni vie kia kia ge kere. O wa mi oni adade. De no ike ogbua iye glory no ra o kamu ka azan gba zen. Azen. Easy man no. Easy man no. Ewe human trafficker. No je gan last last. First thing na Peters, honey, all grab motor, all grab ekiere, a land grabber o, prick grabber o, society grabber o, yasegbe Facebook grabber, work grabber, native doctor grabber, I mean no need grab. Ekia ya nore cassava tu no, e Festina Peters o grab ya lega. Kekia nore Verona Festina Peters o grab ya lega. Owo pa ya chest no la webo. Ana emi owo pa we kia uwe we fe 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 fe. Esare no we phone bia ya. Doma no la dia do judge wa we e emi ni ya u e ma ya vi kuna avi ya chest ama judge wa. Because ami o manero egbe ama judge wa why na wa mo nesta nya. Isi no ro we destiny or tie destiny we kin get emi no ri tun nesta we destiny wo keke no mu gbina ni. Wo keke no bu eso. Uwu la de e destiny Esther na ya teme word. We kan we kan word e word o tie ra no abi o ti ju e. Wo kan we kan word the meeting wa we word ye. E word gi wa gbina. But my tie gbina ni ko no le li ju wa. Mi eru no mi ju wa eru wa we ni. But my tie gbina ne ni. Iwu ne word Esther. Ge word nu wa mo mo nya hu. E word ve salu we do o me we ko. Ge Esther nu wa mo mo nya hu. O me shop we do o fly the whole world round. Wa ni mo me wan yu hu. Wa me slippers. Wa me bato gbogbo gbogbo na agba. Ikwere. Wa me. Eh? Wa gi kwe fani, they are doing well. Both of them are the most, in short, Esther Noro most beautiful, hardworking, and most popular Edo musician. Na wa kasoge drama Noro aini, Edo State. Edward Noro the best salu, iye twin, ike am Edward. Airport Road, Esther Alu vegetable market. I have your same when we go be Edward the vegetable market. Esther Alu Edo. Then you people, wa ma mi oni gita. Wa na wa ma mi oni gita. Wa na this Edward no pe no yere ke yobo mu go. E destiny no okpe no ke yobo mu go. Esther o okpe pe no ni we ke yobo mu go. Wa eru wa bo, eru wa we. Wa de be be. Wa wa ma vi gai. Vi mu ni destiny ne we mu wa de igbovo no lo wa mi industry me nu kwa je. Eh? Industry na na love ye ko ave widow. Vi mu ni style mu wa ba na. Uwa must to say style. Yes. The year now. So that next year, my fresh word. New new this ma kan vi ahun. Uwa mana o no gun gbo wa. Iṣẹ́ ti nu wa wa la no wa no wa kemi wo. Uwa kemi wo. O pe wo to. Wa e West ma de ki sore. Du wa uwa aga do wa aga do. E o wa nya do. E o. E o wa nya do. Wa hona. E o wa nya do. E movie awe nu wa ti wa zage ya wa. Wa ya ke Curtis. O na ma do no na. O no no na. Eh? Amu zan ogba be wa ya lela wa ni wa ma iladian. Awu e no free, free pekus. Wa ya lela wa. What's in wa ma iladian do we live video? E glory no ro. That one, na that one I want talk to. Wa o ma gbon. You guys are so dirty for my liking. Four girls in here, especially that four girls. Because of you guys, I'm talking to Esther with Akobe. Akobe with Sandra. Rudu wa eneni no. Ma wa Akobe me gbezo ma ima Akobe de. Ma West Akobe said the last time I saw him was when he came to my father's house. Yes. Ege ni ya e ya Akobe afo no na Akobe for long. Even ege ni said e back in ya fire ege ni aswa e so we ma. Eh? Ya se Cassandra. Those days. Inwini ya ma mume, inwini ma inwini re gwa mume we ni meje. But izi una vinya ladia, una vinya do filo kwa ye media. We na do humiliate ya na ye boy nyinya ho. Igu gwa le star le page we. Eh? Kebo kebo no wa re tie no ya gbe man wa tie no gbizi. O gbizi gbe four girls ni ladia do we video ne boni. Wa bo ni kan gbe. Because wa si ovie vie no industry na. Wa no e o ma be industry ni abi there for long. Kenu wa ke gbe sta ke ya. Ama say you wa e uwe di mo figure atona e di mo figure uwe zuo social media president uwe ya o wa o we te onu we ya zola kun. E we te onu we ya zola kun e o president. Uwa o wa. Wa ma respect president ni wa me be neni industry guy ni wa je budoni. Okay, wa te we do gbe no re Facebook izabaku. President e mo. Eh? Egbina ne pa di mo fi egbina ne do deru wa mi ju wa no egbina. Human trafficking must stop. Why egbina no re wa? Egbina no we egbina wa. Ake do mi oba do la die do ti e boyo. Eh? Ha wa beru wa wa biju wa wa. Onyo si e ni zina, onyo si e, my people. That's the reason why Izzy dey fight Epa Eddie Murphy. If una no know now, mo una know. Izzy no dey fight Epa Eddie Murphy because of movie industry, e talk to this one. No, na that human trafficking wey Epa Eddie Murphy fight. Na make Izzy dey fight Epa Eddie Murphy. Na make Izzy dey try to deport Epa Eddie Murphy. Na make Izzy dey try to kill Epa Eddie Murphy. Because why? Epa Eddie Murphy na spoil work for Izzy mama. Una dey hear me so? Aproko, abeg cut this page, this place, because many people no know why Izzy with Eddie Murphy get quarrel. Na the thing wey happen na be that. No be everything person go talk for video, for live video. The reason why Izzy with im mama hate Epa Eddie Murphy be say Eddie Murphy stop human trafficking for this abroad. Izzy mama no dey work. Na girls wey she pack come, na she take dey make money. If she bring girls come finish, she go say make dem pay 40,000 euro. Una remember the last time wey Epa Eddie Murphy play some record of person wey Izzy mama carry come abroad? Epa Eddie Murphy decided to play that record now. No be now that matter happen. Izzy mama don dey pack girls dey come before for human trafficking. Na Epa Eddie Murphy na stop that fight. Na make Izzy, na make she stand say, ah, she must bring Epa Eddie Murphy down. Because why? Eddie Murphy na stop, na spoil mama work. Aproko, abeg me cut this place. Make everybody see am. This one no be all the time we come out talk talk. They need to know the things wey we dey face, things we are trying to say. Na wetin make Izzy dey against Epa Eddie Murphy be that. She know say she cannot fight that fight alone. E come go enter inside industry. E come go pass their movie industry. Take by do am, make dem come by say Eddie Murphy dey bully people, e dey bully their movie industry. Whereas she no dey that industry. Izzy, emi mu no ga gbu. Eyu nwe gesi ya ni ju emi igo, we we bo na ga to gbu wa to gbu ju e. E ki dinu kun mi no ga gbu ezi. Uge mi e ki o we mi ame nu kun mi ni. Because you no know wetin people pass through to raise 40,000 give your mama. Good afternoon, good afternoon, Annie, Annie. Good afternoon, good afternoon, my love. Please share the video as you are joining. You no know wetin people pass through to give your mama 40,000 euro, close to about 20 million or 20 something million. E pass sef, 20 something million. Your mama go use 800 or 400,000 take carry people come abroad. At the end, they go pay your mama 25 million, 30 million. With beating, enough beating, enough, yeah, I just tire, I be get belle, I no know. After person don pay una maybe 20,000, the time wey the person go take him, make she take him, make she born for herself. Why ya adele citrotech? Why ya akpela ve gesi neko? Wa eko ni ya ama, wa ka gbeli ya e. That is why you see majority of women abroad, for them to born, e dey hard. Eri ya te ya ire izili je, o ye citrotech gbeli ya mo ve ko. Aleru na mi. Veni zi wa ve ki un zana ve Facebook. If Izzy can come outside to bully people like this publicly, aga the camera yo, do you know what Izzy can do? Inside in mama house with a guest in Ijeviore. Do you know what she can do? E citrotech enya ya gbeli viere ko. O ma re 35 years, o ya pay madam. Oga inya sister la o. Ite be pay 20 ne, ite pay 20 ne. Mi bie na la o wo sister. Ogun gbijua. Awa bijua. Ga arrest je. Wa ya mu je gume. Wa ku je ye ga. Wini yi ziga ni hi. Iye mo anyo anyo na ya lokpon. Iye mu pate gese gbe. Ah. Easy. Easy. We na ye ladian. No gun gbera. No gun gbijue. Na agwa begbe nu kere wa. We na ye ladian. Una do a, okay. E justice in wakaya me guess you wa de gbe mo like Facebook. Yeah, easy. Doven boyo di you maka we human trafficker. Doven boyo. Di you ma vie guess di we bona mi yan go doven boyo. Wa unu ma ni easy frustrate le bona. Wa unu ma ni easy frustrate. Easy omorushi. Ovie Burundi. Wa unu ma ni ya frustrate ya.